Хьамсара дешархой, дика ма дарра хилда вайна массанена. Тахан шоана бӀаргагургья вай аргӀанара гӀалгӀай литература урок. Вай таханара тема урока я Гагиев Гирихана кхолламе наннахетта мугӀараш. Гагиев Гирихана кхолламца болх бе вай хьалха хьаболабаьбар. Тахан из аргӀанара урок хилар, тахан вай лоацца къаьстта дувцаргдола мугӀараш цун наннахетта мугӀараш, стихотворенеш яьча. ХӀаьта из болх наьнацара стихотворени вай кхетадохале, хьайолаеле, са теркам тӀабаха безам бар хьалха вай йолаяьча темашта, стихотворенешта. Са рузкъа нахтам. Тахан къаьстта цун стихотворени актуальни хет сона вай мехка хьалхашкахьажачул тӀехьагӀа. Тахан из вай наькъа волаш валаре, тахан вай урамашка, гӀалашка дӀа-хьа араваьнначул тӀехьагӀа, нах кӀезига лелар бӀаргабайначул тӀехьагӀа, къаьстта цу ший стихотворени дукхагӀа нах бергбар, цо бергбар, тахан вай дукхагӀа бергбар хет сона. ДӀахо наьнах лаьца дувцаргда. Цун ший стихотворени мугӀараш хьаийцар аз эпиграфа лаьрхӀа. Цецна долалуш йоах цо: аз сай нана ювцарах массе хана. Оаш цун кхоллам тахкача тӀа эггара хьалха из, Гирихана, ший Гирихана кхоллам сона вовзача хана, сона хетар со цхьа къаьстта чам болаш, цхьа кӀоарга безам болаш, даьхе, цу духьал даьхе хесташ санна. ДӀахо, цун тайп-тайпара сборникаш, са бувзам болаш сборникаш тахкадаьчул тӀехьагӀа, аз кхетадича, цун кхоллама тематика, даьхе санна цо нана ювц, безам бувц, Ӏалам дувц, тайп-тайпара цун. Но эггара кӀоаргагӀа нанна цо хетта мугӀараш да. ЦӀаза уж дукха, ханаш дукха дешача тӀехьа хеталу, цхьа цу наьнацара бувзам байна, цунах хьегаш хиннадий хьо яьнна. Иштта из хеташ, са мугӀараш дийшачул тӀехьагӀа, цу наннахетта стихай сборник аз дийшачул тӀехьагӀа, из йоацаш цунах хьегаш, мишта фу ха йолаш, фу саг хиннав хьо аьнна, къаьстта цунах хеташ цун кхоллам тахкар аз айса. Нана йолаш, хоза дезал, беркате дезал хиннаб цар бараш хьа. Но хӀаьта къаьстта теркам тӀабохийташ из безам кӀоаргбоаккх цун. ХӀаьта таханарча урока тайп-тайпара цун стихотворени мугӀарашта юкъера байташ, мугӀараш ийцад аз хьа, но къаьстта са саца безам бар оаш хьалха ма яьй шоана йолаш йолча «Нана тхьайсах улса» яха стихотворени тӀа. Цунах аз цхьа ши байт дешаргба вай ха лоаца хилара, дӀахо кхоачаш дӀатохкаргья оаш из. Нана тхьайсах улса, мух Ӏа сабар де, шершар ма е баьцаш, гӀаьнаш хье ма де. Тхьайсах улса, нана, корта лоам кӀай, баскалг Ӏа сацийта, зуламе зур ма хье. Хилгаш шо ма ада, лаьгӀде жур-жур шой. Ӏайжай са нана, тхьайсах улса, ой. Из аз хьалхара цунах цхьа ши кхо байт хьаийцар, дӀахо оаш дӀатохкаргья оаш. Наннахетта мугӀараш, уж ца ийцац, оаш моллагӀа цунах хьаийцачул тӀехьагӀа, саг ваццал деша, тахка безам боагӀаш, теркам тӀабохийташ яздаь, дег чура яздаь, цхьа къаьстта сага ца бовза безам тӀабохийташ, цу безамца яздаь мугӀараш да Гагиев Гирихана дараш. Но хӀаьта Гагиев Гирихана кхоллам вай бувце, ер Осмиев Соси Хьамзата оакхарегӀа дувцар вайна дагадоагӀа, из бархӀлагӀча классе дийша. Цун мугӀараш шоана кера ца даьхача, тӀехьа йоалаяь мугӀараш сона. Нана, йоах, маьржакх, дисса хьо дайзача, ма доккха дош да хьа. Дийна йолча хана бе боагӀаш бола хьа хам бе цхьаккха саг хургвий-те дунен тӀа? Иштта йоах цо. ТӀаккха тахан вай деррига массанена тахкачул тӀехьагӀа, валлахӀи, вайца къамо ма йоахий, бусалба дино ма йоахий. Тахан вайга долаш дола хӀама, ший мо дола хӀама наьнагара хьадоагӀа, наьнагара хьадоладеннад. И вай дӀадирзачул тӀехьагӀа, укх дунен тӀара вахар лелавай дӀадирзачул тӀехьагӀа, цу наьна пурамаца лоӀамца хила дезаш да вай, хӀана аьлча тӀехьагӀа, из ялсмале дӀоаха иллеш, из ялсмале наьна кукашта кӀалйоал аьнна дош, Даьла дош да вайна. Цу дошке тахан цу Гириханас вайна хьокхаш бола кхоллам хьехам, хьехам ба-кх цо ший Ӏаьдала, ший кхоллам вешаш, зувш, шийга ладувгӀаш вола сагагара, вайгара хьадеха цо, лархӀа йоах цо, из еза йоах цо, из йолча хана цун мах бе йоах цо, хьурмат де цун йоах цо наьна, хьурмат де хьа фу яхилга да, хӀама дӀа кхоаде оал вай, из вай кходеш дола ахча, рузкъа, хӀама санна хьурмат де лорае нана йоах цо, цул бочагӀа, цул дезагӀа хӀама дац хьа. Тахан лелача хана деррига сагӀа да вай, цхьа Цхьацца бахьанаш хул доагӀа, вахаре, де дезаш гӀулакхаш хул, саготонаш хул хьа. Но ший мо да хӀама да, кхоана аьнна, наьнаца бувзам, наьнаца гӀулакх кхоаненга ца дохаш, тахан сийна цӀи яьлча, дунен доагаш санна, цун товр де, цун лоӀам бе, цун дог хьаста. Из да-кх вайна Мирихана кхолламо луш бола кхетам, бусалба дино луш бола хьехам, кхетам хьа. Керттера дар из да йоах, керттера оттаде даи нанеи. Дукха йоацаш вай хинна мероприяти основной де Гайсанов ИбрахӀимца дагайоагӀаш хургья шоана, мел хоза цу Къуръан тӀара цхьацца аяташ хьакхоллаш белгалъяьккхар юха, даже вай деш дола дуӀа, из да-нана хьалхадаьккха даьчул тӀехьагӀа мара Дала дикагӀа, дезагӀа, сагӀа дӀаэцац йоах, царна дийха-дийха, даьна-нанна дийха, тӀаккха даьчул тӀехьагӀа саг ший дар сагӀа, дуӀа жоп лу аьнна аьлар цо хьона. Цудухьа еза лархӀа еза йоах цо, йолча хана хам бе цунах, хьурмат де цунах. Бехке доал вай дерригаш, но вай бехке даьлча хана, ха йоацаш ха, хана хӀамаш хувца ма хувций, нах хувц, аргӀаш хувц хьона, тахан цаӀ ба, кхоана цхьаькхаш ба, кхы дуне кхы азале кхаччалца вечный хӀама да-кх из, эрсий меттала вай аьлча, хӀама дац укх дунен тӀа. Цудухьа долчох теркам тӀабахийта, лархӀа шоай де йиш я, царна вай тахан де дезар дала де, вай лургдар фуд, вай дикашца царна, царна дег хозал деза вай хьона. Эрсий меттала вай аьлча, они живут нашими победами. Уж къоаналга бийрзачул тӀехьагӀа цар дегӀ, цар къонахцӀено уж лелабер дезала дикаш да. Дезала дикаш да. ТӀаккха тахан вай дерригаш декхар да, ший мо гӀулакх дита, царна уж дикаш вай оагӀув дӀатӀакхахьа бӀаргадайта. Дала совдоахалда вай дерригаш цу дикашца, дикача хӀамашца, наьна дог гӀоздаккха, бусалба наьха дог гӀоздаккха, массанена дика мел дар, беркат мел дар. Хьамсара дешархой, тахан вай урока йола ха вайна лоацъяь, тоаяь хилара, из болх тоабаьб вай, но хӀаьта цун байташ книжка тӀа ешаргва, шоай таро мешан цӀагӀа шоай книжкаш хиларга хьежжа. Цул сов цу байташца ӀотӀатоха безам бар Гирихан Гагиев стихотворенешца дукха тайп-тайпара артисташ лекхаш, иллеш, ашараш хилара. Из вай урок чакхйоалаш, кӀезига шоана цӀагӀа дагӀаш, шун самукъадоаккхаргдолаш, цун стихотворени тӀа Зайтов Тимура локхаш дола илле шоана ладийгӀа, ватхой болх чакхбоаккхаргба. Дика ма дарра шун, аьттув боаккхалба. Мехкаш, адамаш дийрзад тӀуне, нана, елха хьо Ӏа са даьд, хьай ага ца деррига дуне, Ӏа теркадеш санна хет. КъинтӀера яла сона, нана, нагахь санна аз цхьан хана сихваларца дагадоацаш, хьаькъал, кхетам дӀа ца кхоачаш, дош аьнна доацаш кӀаьда, хала хетар вас яь яле, висавалар мотт